Hola, soy la doctora Najila Fernández, dentista, y hoy voy a hablar de un tema muy bueno, bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? ¿Cómo afecta el día a día de las personas que lo sufren? El bruxismo es la forma de apretar el diente, la forma constante de rechinar. ¿Qué puede causar eso? Dolor de cabeza, dolor en los maxilares, sensibilidad dental debido a que el esmalte se va deshaciendo con el bruxismo, retracción de la encía, que la encía se va para arriba, desgaste dental, los dientes todos se quedan más aplanados, sin las cúspides dentarias, fractura de los empastes dentales, los pacientes que son muy bruxistas, un año más o menos, suele estropear sus restauraciones